ka dorbar mangtingka jongki dorbar thawan ka jela Meghalaya kan sedang ke sautrik benai luber bat kanik dorbar kan deiru ka dorbar mangtingka ka bakhado jongki yeng ka basipau jongki dorbar thawan ya ka balatip kum ka Meghalaya Legislative Assembly kumbelong mentah hakai dorbar thawan ba nirupangut kidikot karangut kidon hakaliang persya bat kat kum bejelong jiman hapo ka jela kidon bun kimat ki bakta iu padba bat kubjuru ya kejeng pembiang hakor kom trikam jong sarkar jela kumbal katho dagi bobon balang kejeng keli ke bami mentah manu bania tai ne yakran halor kita kejeng kiba uslong mel krok ater kwa bat kedau naki khubor kiba ulayo banlum naki khubor yolum kamat ke bakta ka sarkar kadai kejeng pomla ban siu yakitulop lakalong yakino hikai ki asha ki bil kontraktor bat ki kuai Hadu baladan ki bami surok ban program jur jaga sarkar daga perta MDA government down mentah ke jengkeling ibu yakini jenge hatu ladan ki balkloi ban persobiang sarkar berkran hapo yeng dorbar thawan alor kari khubor kebangi pini sepi in pini biang yiki khubor keba ki ladan ki nongkren ki bakran halor ke jenge keba ki yakendo namarman kapor ki asa Kim Juyo regular ke monthly incentive ki jongki. According ke monthly incentive ki jongki asa ngidon ki tentas ki bangi haban le. Teleng ba kan ki jing penslam ke jongki bansiu ki bisa hadu katno ka kta ye ki asa ken ki bapli. Ki batrai sitom ye ka kam. Namar kim yo siu bantrai da kuwi ka kam during this covid time. Ki haban spend ko por ke jongki nadu baki dang khina batia bat hadu bakin datia. Isu sa ad hoc si ad hoc hadu mentaksi. Tiga jengkerpan nakaliang jongka asusion hi kini kejing hi kalong pura kawi ke Meghalaya man ke distrik ya don te ngia protes ya kini ba kesorkar kan le hadu ba kesorkar kan yo sngau ya kini nginom song thai kini ke sinjam ko pangin habya chakhaman bat nginom song thai ngin beteng bi kejing hi abai de bat kini ka jengkular jong sarkar katu playo panpej bat sngau lagi khmat bat kiskor de Tongin kerman baki nong mikmat ki jongi ki beyo ya kalat kini tai halor kini kimat haswa baka jela kan jet pat ikinong mikmat haus nam arjar arpulai